Domnului, ipsa Reduxerus Reduxerus, in multum sanctum dum et tabernaculo tuo. Ecce vostra et multiplicare miserum. Fidevo ad vincitera Deus, Deus meus, quare fixisses anima mea, quare contumus me. Sancte Domnului, multiplicare salvatus meis. Gloria Patri, Filii, Spiritus Sancti. Sicut Uerratus nobis et filius ratus nobis, cuius imperium superuverum eius, evocabitur nomen eius, mani consiliatus. Tratatum Domini canticum novum, quia mirabilia fecit. Gloria Patri et Filii Spiritus Sancti, sicut erat in principio et per sempre, et in saecula saeculorum. Amen. Uerratus nobis et filius ratus nobis, cuius imperium superuverum eius, evocabitur nomen eius, mani consiliatus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax dominus Domini Dominatis, ad nostre benedicat. Paris, Dr. Day, Salvatoris Nostri, Omnibus Omnibus, Perunius da negata sempitata nel seculare desiderio, sovra e più spettia vivato sono secolo, e spettante sperata in te, del vento in gloria e mai in te, e salvatoris nostri Gesù Cristi, fidelis e vitipsum pro nobis, ut nostri liberi, ab omni iniquitate, et mutare sibi populum accettamen, seccatore buonorum omnem, et robore et risortare, Cristo Gesù, Domino nostro. Viderum Dominus Ministere, salutare dei nostri, jubilate Deo Ministero, notum feci Dominus salutare suo, ante prospectum gentium revelare justitiam suam. Alleluia, alleluia, multipari olim Deus, loquens patrumus in profetis, novissime Diebus istis, locutus es nobis in filium, Alleluia. Circonciderete oppure, vocatum est nomine eius Iesus, quod vocatum est evangelum, ius prominutero conciterete. Dominus Viscum, et Spiritu Tuo, Tuis in Celi et Tuis terra, orum terrarum plenitudine meius tu fundasti, iustitia Tuo preparatio sedes Tua. Duminicul e grație sale. Doamne, Sfânte Pater, Omnipotens, Eternă Deus, Quia per internati verbi mysterium novum victis nostre oculis lux Tue, caritatis inclusi, ut dum visibile per Deo conoscimus, per un filim visibilium amorem capirame, et Idio cumantis et arcanis, cum tronis et dominationis, cumque omni vitae celestis exercitus, in gloria Tue canimus, sine fine vicentis. Sanctus, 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 Dominus Deus, Christus in celis ergo Hosanna in excelsis. Benedictus qui venies in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Rom e secula seculorum. Amen. Puremus praeceptum sanctarum et divinum formatum Deus. Pater noster qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, et voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Omnia secula seculorum. Pax Domini sit semper vobis cum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei victorius peccator nimic. Miserere nobis. Agnus Dei victorius peccator nimic. Miserere nobis. Agnus Dei victorius peccator nimic. Вечером ждете, который пекатом. Дом Padre, Figlio e Spirito Santo. Domino Vobiscum. Spirito Tuo. Il Santo Evangelio secondo Giovanni. Nel principio era il Verbo, nel Verbo era con Dio, e Dio era il Verbo, creato in principio con Dio. Omnium ipsum fac sunt, et sine ipsum factum est nihil, quod factum est ipsum integra. Per vita era Deus omnium, Deus internis luce, cui domini succedeu con un miglioratore annis. E che vedi in testimonium per il vede lune, cui domines crede per il lume, nella terra sul testimonium per il vede lune, e la tua sfera per il lume in donne e uomini, e in mondo. Mondo era punto storico, un fatto sesso, e punto servo con noi. Il proprio venito Dio non riceveu, quanto d'altro non riceveu in Teo, e i tuoi potestati in figlio dei figli, neque et unicatum super voluntate Dei, sed ex Deo nato sum. Et verbum carne nostrum, et veritate in nobis, et vivus gloriam Deus, gloriam Quae, et fiatatem, venum gratificat et veritantis. Gracias. Ave Maria, gratia plena dominus tecum, benedictus tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, Misericorde Deus, nos exalta e